Хорз хабӕрттӕ уӕ къӕсӕртыл ӕмбӕлӕнт Иры дзыллӕ, кӕд сӕ махӕй фехъусат, уӕд та ноджы хуыздӕр. Нӕхицӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн, ӕмӕ уал мӕнӕ сӕ фыццаг. Нӕ ног джиппы уагъд программӕйы дыккаг равдыст эфирмӕ бахӕццӕ ӕмӕ уын зӕрдиагӕй нӕ арфӕты хуыздӕртӕ рвитӕм. Кӕмӕ бахӕцдзыстӕм, зӕгъӕй зӕгъгӕ, уый мӕнӕ-мӕнӕ базондзыстут. Фӕлӕ ма нӕм ис иу курдиат. Ацы студимӕ канд зындгонд адӕмы нӕ хонӕм, фӕлӕ ма кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕй дӕр. Зынӕй дзы ницы ис. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр нӕ телекомпанимӕ ӕрбадзӕнгӕрӕг кӕнын. Дарддӕр та хъуыддаг йӕхи амондзӕн. Йе стӕй уӕд уӕ хъару ӕмӕ уӕхӕдӕг. Цӕй ныхӕстыл нал дарын, абон уӕ разы йӕ зонындзинӕдтӕ чи равдисдзӕн ирон ӕвзагӕй, уыдоны тыххӕй ма уын зӕгъон. Цӕвиттон нӕм нӕхи кӕстӕр кусджыты бавзарыны хъуыды рцыд ӕмӕ йӕ ӕххӕстдӕр кӕнӕм. Иу чысыл арӕзӕмӕзӕ кодтой нӕ дам-дӕмондӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ мах иу дӕр нӕма бафхӕрдтам. Уӕртӕ мӕм нӕ телехъазты фӕзӕй аивӕй кӕсынц, ам ма бирӕ лӕудзыстӕм, зӕгъгӕ. Уӕдӕ афтӕ, абон нӕ уазджытӕ уыдзысты нӕ телекомпанийы уацхӕсджытӕ Ӕлборты Алиса ӕмӕ Уыртаты Сӕрмӕт. Ауайон сӕм ӕз. Цалынмӕ мын фӕйнӕрдӕм нӕ фӕлыгъдысты, уӕдмӕ. Куыд уын загътон, афтӕмӕй ам сӕ ӕрбаййӕфтам, никуыдӕм ничи алыгъди ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ дӕр базонӕм уӕдӕ цы. Нӕ фыццаг архайӕг Ӕлборты Алиса, нӕ уацхӕссӕг. Алиса гас нӕм цы у? Дӕ бонтӕ хорз. Нӕ дыккаг архайӕг, уый дӕр нӕ уацхӕссӕг, Уртаты Сӕрмӕт. Сӕрмӕт, тынг ӕхсызгонӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, бузныг кӕй ӕрбауадтӕ, уый тыххӕй. Бузныг дӕуӕн дӕр. Бузныг. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ тӕрхонгӕнӕг, ирон ӕвзаджы дӕсны, филологон наукӕты кандидат, доцент Куыдзойты Анжела. Анжела, бахатыр кӕд рӕстӕгӕй та дын кӕй ратыдтам, уый тыххӕй, фӕлӕ дӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Низ кӕны, ницы мӕнӕн алкӕддӕр ӕхсызгон вӕййы сымахмӕ ӕрбауайын. Ёсы ныхӕстӕ махӕн цы хсызгон у, хъусын уый куы зонис. Цӕй, нӕ лӕуды сӕр ницуал у ӕмӕ райдайӕм. Куыд уӕм кӕсы? Райдайӕм? Цӕттӕ стут? Нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд уӕдӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый нӕ ивы. Не ппӕт дӕр ам ӕвдисӕнтӕ стӕм гъеуымӕн. Ӕппӕт фыццаг уал хъуамӕ радзурат уӕхи тыххӕй. Кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, абоны онгмӕ цы къахфӕндӕгтыл цыдыстут, кӕнӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ хӕдтулгӕтыл тылдыстут, уый дӕр. Ӕмӕ уал кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕй фӕнды. Кӕс-ма, фӕразӕй фӕразӕй чызг. О, мӕ уӕдӕ райдай. Сӕрмӕт, хъусӕм дӕм уӕдӕ дӕ царды фӕндӕгты тыххӕй. Афтӕ рауадис, райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн хохы Дӕргъӕвсы. Ага. О. Хохӕй уазджытӕ. Уым скъола фӕдӕн фараст къласы, стӕй мӕхи раивтон. Скъола дарддӕр фӕдӕн горӕты, Дзӕуджыхъӕу. Стӕй уӕд ахъуыды кодтон уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ. Дарддӕр Хетӕгкаты Къостайы номыл университетмӕ бацыдтӕн журналистикӕйы факультет. Уый дӕр фӕдӕн абон филологийы ахуыр кӕн ирон филологийы факультеты. Стӕй уымӕй уӕлдай дӕн уӕ уацхӕссӕг. Уӕхӕдӕг куыд уӕхӕдӕг Нӕ уацхӕссӕг. Сӕрмӕт скъолайы куыд ахуыр кодтай? Афтӕ хынцфӕрстытӕ кӕнӕм, нӕ? Куыд ӕй зӕгъон, бынтон хорз дӕр нӕ ахуыр кодтон. Рахъӕр ма кӕуӕдӕ. Фӕлӕ мын ӕппӕрццаг Бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ уыд? Бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр нӕ уыд, иу. Афтӕ иуӕй-иу хатт иу кӕмдӕр цыдӕр. Ӕмӕ фыдӕгтӕ та? Уыдис, уыдис фыдӕгтӕ гыццыл. Абон дӕ хатыр ракурын никӕмӕй фӕндыд ахуыргӕнджытӕй? Цӕй ма рӕстӕг ацыдис ӕмӕ ма ныр цаивӕн ис. Йӕхӕдӕг дӕр сӕ нал хъуыды кӕны, ӕвӕццӕгӕн. Сӕрмӕт, иу фарст мӕм ис. Зӕгъӕм, ӕвзаджы дӕсныйы фӕндагыл куы нӕ ацыдаис, уӕд та дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайдта? Ӕвӕццӕгӕн, театралон дӕсныйадимӕ. Уый дӕр дард нӕ ацыди. О, уый куыддӕр мӕм хӕстӕгдӕр у, кӕннод та музыкӕимӕ бабастаин мӕ цард, афтӕ хъуыды кӕн. Музыкӕйӕн йӕ кӕцы къабаз зарынмӕ ӕви кафынырдӕм? Зарынмӕ дӕр, кафын дӕр. Арӕхстӕн у, фӕлӕ афтӕ рауадис ӕмӕ хохы нӕ, нӕ, нӕ цардтӕн уым нӕ ахуыр кодтон. Ӕмӕ уым уыйбӕрц гӕнӕнтӕ кӕм уыдис. О, фӕлӕ дам хохаг быдыры скафы. О, Фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ взаг мӕ литературӕ мӕ бацыдтӕн мӕ ныр уыцы фӕндагӕй нӕ фӕсмон дӕр нӕ кӕнын, стӕй нал цӕуын уыцы фӕндагӕй. Сӕрмӕт, бахатыр кӕртӕккӕ цы зӕгъдзынӕн, уый тыххӕй, фӕлӕ Анжела никӕй хуызӕн дӕм кӕсы. Кӕсы. Дӕхицӕн дын никуы ницы фӕзӕгъынц, кӕй хуызӕн дӕ. Цымӕ цы зӕгъи, цымӕ кӕмӕй зӕгъит йӕхӕдӕг? Мӕнӕ ӕппӕт зындгонддӕр портрет мӕн афтӕ зулмӕг фӕзилод, нӕ? Пушкин? А, фыссӕджы кой кӕнут? Нӕ йӕ зонын, кӕй кой кӕнӕм. Арӕх Фылдӕрӕй поэтӕй зонынц адӕм. Мӕ къабузгуытӕ куы рацӕуынц. Уӕд та дам Пушкин, нӕ? Хорз, уый дӕр хорз у. Алиса, нал тухӕнӕй марӕм Сӕрмӕты, ныр та дӕумӕ байхъусӕм, дӕ хорзӕхӕй. Уӕ бонтӕ иу хатт ма хорз. Мӕ ном у Алиса, Ӕлборты чызг дӕн. Райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн Дзӕуджыхъӕуы. Фӕдӕн фӕндзайӕм скъола, 11 къласы, стӕй бацыдтӕн Дзӕуджыхъӕуы управленийы институтмӕ ӕмӕ фӕдӕн таможенный факультет. Стӕй дарддӕр администрацийы фӕкуыстон, уырдыгӕй рацыдтӕн, газеты фӕкуыстон. Мӕ ныр мӕнӕ сымахмӕ ӕрбамбӕлдтӕн. Ӕмӕ дӕ ахуыры фӕндаг цы уыди, Алисӕ, уымӕ гӕсгӕ никуы ахъуыды кодтай, ӕмӕ уацхӕссӕджы рдӕм фӕзилдзынӕ? Бауырнӕд дӕ, мӕхӕдӕг дӕр ӕй никуы хъуыды кодтон. Ӕмӕ уӕдӕ куыд ӕрцыди уыцы Афтӕ рауад. Афтӕ рауад. Дӕу дӕр фӕрсын уӕдӕ мӕнӕ Сӕрмӕты Сӕрмӕты цӕмӕй фарстон, уымӕй. Зӕгъӕм, цы сахуыр кодтай, уый нӕ, стӕй мӕнӕ уацхӕссӕг дӕр ӕппындӕр дӕ зӕрдӕм ницӕмӕуал ӕхсайдта? Куыннӕ Зӕгъӕм? Фӕндыдис мӕ зарӕггӕнӕг уын, кӕнӕ та, ӕвӕццӕгӕн, театралон дӕсныйад райсын мӕн дӕр. Бузныг уын уӕ радзырды тыххӕй. Иу хохаг, иннӕ быдираг. Абон дӕр афтӕ уӕд кӕрӕдзи ныхмӕ кӕд сарӕхсиккат. Фӕлӕ, Анжела, мӕ ныхас дӕумӕ ацы конкурсӕн ныртӕккӕ скӕнӕм архив уал дарддӕр Скӕнӕм, скӕнӕм дарддӕр. Афтӕ цӕхгӕр фӕзилдзыстӕм, ӕндӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ ныртӕккӕ скӕнӕм. Фӕсивӕд махӕн ӕппӕты фылдӕр балл у дыууӕ баллы. Афтӕ рӕстӕмбис ныхӕстӕ куы ракодтаиккат, уӕд ын фӕйнӕ иу баллы снысан кодтаиккам. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕйнӕ дыууӕ баллы аккаг стут уӕ дыууӕ дӕр. Сӕ хъусынтыл сӕм фӕдӕн Сӕрмӕты ӕрмӕст Пушкин хуызӕн. Уый тыххӕй дзы не ппӕлын. Фӕлӕ фӕлварӕн куы лӕвӕрдта журналистикӕйы факультет куы фӕуд кодта, уӕд иу коридорӕй иннӕ коридормӕ ӕрбацыдис ӕмӕ загъта, фӕнды мӕ ныр та ирон филологийы факультетмӕ бацӕуын магистратурӕмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрбацыди литературӕйы программӕйы ахуыр кӕны ӕвзаджы нӕ, фӕлӕ литературӕйы. Ӕмӕ дын зӕгъдзынӕн, тынг рӕзыдзысты ахуыргӕнджытӕ се гас дӕр, ӕппӕт кафедрӕ дӕр ирон литературӕйы кафедрӕ дӕрӕй. Дӕнцӕгӕн хӕссы, фӕзминаг лӕппу йӕ хонынц ӕмӕ дзы разы сты, сӕрыстыр дзы сты. Емӕ йын бантысы тынг ӕхсызгон мын у абон йӕ фенын мӕнӕ ам. Алисӕмӕ дӕр байхъуыстон, лӕмбынӕг байхъуыстон, ӕмӕ мын ноджы ӕхсызгондӕр та уый уыдис, мӕнӕ цӕгӕй уацхӕссӕджы фӕндагмӕ кӕй рацыдис, уый. Фӕкуыстон, фӕкуыстон, зӕгъгӕ, дыууӕ хатты загъта ӕмӕ мӕ фӕндыдис ӕй бараст кӕнын. Акуыстон. Нырма хӕрзӕрыгон чызг фӕкуыстон. Хуыцау дын бирӕ-бирӕ азты радтӕд уыцы амонд ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уыцы фӕндагыл бирӕ куы фӕцӕуис ӕмӕ куы фӕкусис. Бантысӕд дын. Ныр та уал, Юра, зӕрдӕлхӕнынӕн ӕмӕ ныфс бауадзынӕн фӕйнӕ дыууӕ баллы, нӕ? Фӕйнӕ дыууӕ баллы. О, иумӕйаг хыгъд дӕр нырма нӕма аивта, уымӕн мӕ фыццаг фӕлварӕнтӕ йеддӕмӕ ницыма райстат. Нырма уал хӕрӕгсаст. О, бузныг уын. Бузныг. Фӕлӕ уыцы дзӕбӕх ныхӕстӕн дӕр искуы кӕрон вӕййы, нӕ? Уый дыккаг хӕслӕвӕрдӕй зӕгъы, ныртӕккӕ та дзӕбӕх ныхӕстӕ мах ӕвдисгӕ дӕр ма ракӕндзыстӕм. Ӕмӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы? Дыккаг хӕслӕвӕрд. Мах уын ныртӕккӕ уӕртӕ нӕ экрантыл уӕ алыварс кӕй уынут, уыцы рӕтты равдисдзыстӕм цавӕрдӕр дамгъӕты ӕмбырдгӕндтӕ. Хӕццӕ-мӕццӕйӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Еуцы дамгъӕты ӕмбырдгӕндтӕй уӕ саразын хъӕудзӕнис дзырдтӕ. Цы дамгъӕтӕ уынут, уыдонӕй пайдагӕнгӕйӕ. Дзурдзыстут радыгай. Иу, дыккаг, фыццаг, дыккаг, афтӕмӕй. Цӕттӕ стут? Уӕдӕ. Мӕ куы нӕ уат, уӕддӕр уын ӕндӕр цы гӕнӕн и. Нӕ фыццаг дамгъӕты ӕмбырдгонд ма нын равдисут. Мӕнӕйы бакӕсӕн ын ницы хуызы ис, уымӕн ӕмӕ хӕрз ӕмхӕццӕ сты. Ӕмӕ уым ӕрхъусӕм. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, уый чи? Алиса, ныр та дӕуӕй райдайӕм, нӕ? Мӕнмӕ та хауы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Дӕумӕ та хауы. Гӕппӕй куыд лӕууы? Хорз, уӕдӕ хъусӕм дӕм дӕ фыццаг дзырд. Зиан. Цӕмӕй райдыдта? Хорз афтӕ дӕр фӕуӕд. Алиса? Ма. Намаз федтон. Истӕмӕй райдайы фӕхъӕуы мӕм ныгӕр карз фӕци хаст. Федтон. Фсин. Ца, скуыд? Фсин. Фсин разӕй куыд фысгӕ у? Нӕй дзы уыцы дамгъӕ. Цыбыр Йӕ фыццаг дамгъӕ Цыбыр наппар. дзырдтӕ дзур Цыбыр ӕмӕ нӕ дзырдтӕ фӕрдизын. дзур. О, йӕ фыццаг дамгъӕ наппар цы загътай ёмӕн. А, афтӕ дӕр Чин. фӕуӕд. Чин. Сӕрмӕт. Фос. Ага. Хохаг дӕн мӕ хохы хъуыддӕгтӕм бар. Цинк. Цинк? Цинк. Уайы дзы. Хорз. Дарддӕр. Куыдз. К У Ы. Ӕгӕр. Ӕмӕ дзы кӕм федтай? Мӕ хӕдзар. А, ды дзы нӕй? Нӕй дзы. Цӕй къуылыхтам уыдаид нӕ куыдз. Иу дамгъӕ йын нӕ фаг кодта. Зӕгъӕм, мын Алисӕ цы загъта, уырдыгӕй иу дамгъӕ куы аппарай. Цин? Цин. О, цин. Сног. Кӕдӕй-уӕдӕй ӕхцон ныхас Анжела, куыд бакӕнӕм? Сног нымайӕм? Сног? Сног. Афтӕ бакӕнӕм мод дзырдты алы хуызтӕ дӕр. Ӕрмӕстдӕр номдартӕ куыннӕ уой афтӕ. О, цавӕр формӕй дӕр. Хорз, сног дӕр фӕуӕд. Дарддӕр. Ног. Ног, кӕс-ма. Дамгъӕтӕ ӕлвыны Алисӕйы ныхӕстӕй ӕмӕ Ды мын сӕрмӕ сцӕттӕ кӕссы. Бӕстон кӕндзынӕ, О, ӕртӕ ӕппӕты разӕй дыууӕ дамгъӕйы кӕрӕдзи фӕстӕ куы бакӕс. Аз. Сӕрмӕт? Гон. Цы? Иу хатт ма? Зӕгъ-ма, зӕгъ. Гон нӕй ныхас. Гон куыннӕ ис? Куыннӕ? Ионы дам кӕсы. Ну да. Наш. Наш? Наш. О. Ис. Ис. Фынг. Фынг? Фынг. Ӕви фынк? Фынг. Мӕхӕдӕг загътон. Дӕхӕдӕг дӕр ма нӕ Мӕхӕдӕг дӕр ма Дыууӕ дӕр фтау. Дыууӕ дӕр кӕс-ма. Йӕхицӕн куыд кусы. Дарддӕр. Саг. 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 Цы загъта Алиса? Саг. Ис. Ӕртӕмӕ дын нымайын. Иу. Цуан. Ис. Цуан, ис. Ӕртӕмӕ дын нымайын. Иу. Фынг. Уый уыди. Иу. Иу мӕрдӕг. Иу. Уайдзы. Иу. Уайдзы, иу. Уайдзы. Хорз. Цавӕр ныхас? Иу. Иу уыд ныхас? Ого. Ӕмӕ дзы дыууӕ нӕй? Мӕ сӕ банымай, фен сӕ кӕд дзы ис, уӕд. Иу. Фӕлӕу, фӕлӕу, Иу мӕрдӕг. Дыууӕ. Дыууӕ мӕрд. А? Гилз? Нӕ. Ды дзы нӕй. Ӕмӕ куы та дзы нӕй уыцы дыкӕм. Дыууӕ мӕрдӕг. Дыууӕ мӕ ӕхсӕздӕс. Фынг куы дзырдтон. Загътай. Мӕ уый уайтагъд банымайӕн дӕр ис. Уый мӕхӕдӕг загътон. Мӕхӕдӕг Ӕз дӕр загътон, мӕнӕ нӕ Мӕхӕдӕг мӕхицӕн дӕуӕй афтӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕрынц ӕртӕ уым. Не вӕрӕм. Дыууӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хайы. Дыууӕмӕ авддӕсӕм хайы. Хион. Хы кӕм и? Хы кӕм федтай? Дыууӕмӕ ӕстдӕсӕм хайы. Чи? Уыди? Уыди. Дыууӕмӕ фарастдӕсӕм хайы. Дыууӕ ныхас. Ӕртӕ баурӕдтам. Баурӕдтам. Фӕхудинаг кодтон. Цӕуыл тыхсыс, ныртӕккӕ ма дзы равдисдзыстӕм. Нӕ дыккаг къорд ма нын равдисут, дамгъӕты къорд. Мӕнӕ йӕ. Кӕмӕй райдыдтам? Ӕнцон. Дыууӕ хатты та. Фӕстаг дамгъӕм дӕр ӕй баив. Тӕрхонгӕнӕг йӕхӕдӕг бавнӕлдта. Дӕхицӕн дӕр ма дзы скӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм ӕвӕрай, ахӕм ран. Цы загътай? Цот. Цот ис. Сӕрмӕт. Фӕстаг дамгъӕ дам ӕндӕрӕй баив, мӕнӕ Алисӕ цы загъта, уымӕй. Ма йӕ баив. Мӕхӕдӕг ӕй баив. Мӕхӕдӕг ӕй баив. Хорз, хорз. Ортӕ дзы йӕ дыккаг хайы замманай мивдисӕг уайы. Йӕ дыккаг хай? Тулын? Тулын. О, мӕнӕ. Бузныг дӕр. Ӕнцой. Ӕнцой. Ӕрцахста йӕ. Цымӕ куыд базыдтай? Дзӕбӕхӕн куы бакӕсай. Алцыдӕр у. Ивын. Ивын кӕм и? Ис, ис. А, ортӕйы, о, ис. Алиса? Тел. Тел. Дарддӕр. Цот. Уый уыдис, нӕ мӕм хъусыс. Уыди. Сардтон та дзы. Цал. Цал. Загъта? Цал? Цал. Ага. Ис. Ӕртӕккӕ та Алисӕйӕн райдайдзынӕн нымайын мӕм гӕсгӕ. Райдайдзынӕ. Иу. Дыууӕ. Дыууӕ мӕрдӕг. Ӕртӕ. Ӕртӕ. Баурӕдтам. Нысангонд сты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ? Аха. Ӕмӕ не ртыккаг мӕнӕ и. Кӕмӕй райдыдтам? Сӕрмӕтӕй. Ӕвӕццӕгӕн. Ой, дуне. Ӕххауды. Цӕй, уый дӕр сӕрныф бар ис уыцы дзырдӕн дӕр уыдӕй. Алиса. Тъӕпп. Цы нӕ бакӕндзынӕ. Ай фӕстӕ тъӕпп. Ис дзы? Ис дзы. Ис, фӕлӕ дзы иу Иу пызы. Ай, уӕртӕ дзы замманай дзырд ссардтон. Ты йӕ райдыдта. Ты йӕ райдыдта. О, мӕнӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, йе рвад чыргъӕд кӕмӕн у, Тас. Цавӕр? Тас. Тас. Тас? О. Тас, ис тас. Чыргъӕд ӕрвад ӕрхъуыды кӕн. О, мӕнӕ. Суг, суг, ӕрхъуыды кодтон мӕ ныхас. Суг, ис. Нымайӕм. Мӕныл та. Ӕрхъуыды кӕн. Чыргъӕд ӕрвад. Уымӕй дӕр райдыдта. Ты йӕ райдыдта. Ортӕ та оператортӕ фӕйнӕрдыгӕй сыф-сыф кӕнынц мӕнмӕ гӕсгӕ. Сынтыл. Хуыцау бахизӕд сынтыл. Куыд ӕвӕрдтай сынтыл? Мӕнӕн дзы нӕй уым бар исты зӕгъынӕн. Тобовши. Тӕскъ. Ой. О, мӕнӕ. Ага. Цӕй дӕуӕн лӕвар кӕнын уыцы дзырд. Сӕрмӕт хъусӕм дӕм. Бирӕ йыл фӕхъуыды кодтон. Цымӕ цы уыдзӕн? Туг. Туг? Ис. Цӕй ӕххуыс кӕнон ӕддӕр? Дӕлӕмӕ. Саг. О, дзырд ма дын уый зӕгъын. Саг? Ага. Разӕй фӕд. Зӕгъӕм, афтӕ дӕр аивӕй дӕ дзабыртӕм куы ркӕсай, О. уӕд мӕнӕ ёнцы йӕ хурхыл ын цӕмӕй ахӕцынц дзабырӕн ёй цы у? Бӕттӕн? О, фӕлӕ йе рвад бӕттӕнӕн. Ӕрвадтӕн? Йе мбал, ӕмбал. Йе мбал дӕр фӕуӕд, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, йӕ цыбыр ӕфсымӕр. Бош. Уымӕн. Куы ӕмбӕхсин ис. Ӕмбӕхсин. Ӕз ма иу дзырд ӕрхъуыды кодтон. Уый та у къӕдзӕхы кӕстӕр. Къӕдзӕхы кӕстӕр ӕфсымӕр у уый та. Был. О. О. Не зон. Дӕхи кӕцӕй раппарис? Куы фӕхӕрд уа? Иу. Къӕдзӕхӕй нӕ. Уый бынтон. Дыууӕ. Ӕртӕ. Зоныс ӕй? Вот и нӕ зон. Зӕгъай. Юрий Фофа куыд нӕ зона. Айнӕг? Ага, айнӕг. Сымахӕн дӕр исты Фӕлӕ ма ӕмӕ ныкӕн. Нызынӕй. А, нызы? Насогуса куы нызы. Иу, дыууӕ, Ӕртӕ. Фӕлӕуут, фӕлӕуут. Ӕртӕ. Ӕртӕ. Оператор йӕхи амардта. Иту, зӕгъгӕ, дзурынӕй, фӕлӕ уый райхъуыстис ӕртӕйы фӕстӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Куыдзойты Анжелӕйы ныхасы бар нӕ дыккаг хӕслӕвӕрдӕн исты хатдзӕг скӕн. Уымӕй райдайон ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ ацы фӕсивӕд хъуыды кодтой уыцы дзырдтӕ, уӕдмӕ оператортӕ бадтысты ӕмӕ дуне дзырдтӕ ӕрхъуыды кодтой. Ӕмӕ афтӕ бакӕн ӕмӕ иннӕ хъазтмӕ та кӕрӕдзи ныхмӕ операторты рывӕрм ӕмӕ гӕсгӕртӕ кӕудонӕй дысы дӕр ничи у ацы хӕслӕвӕрдтӕм. Мӕ сын иумӕ дыууӕ хатты нӕ загътон, фӕлӕ дам мах мӕн афтӕ диваныл бадгӕ хуыздӕр фӕзонӕм дзырдтӕ. Нӕ, уый уый тыххӕй дӕр нӕ фӕлӕ уӕдӕ чи исдзӕнис ныртӕккӕ ам куы рлӕууой, уӕд уый дӕр ма дзы ис. Ныр та ацы хӕслӕвӕрдӕн ацы ерысы ацы этапӕн фыццаг дыууӕ дзырдӕн ӕмхуызон фыццаг дыууӕ дамгъӕты къордтӕй сарӕзтой ӕмхуызон ӕмбӕрц дзырдтӕ фыццагӕй фӕйнӕ авды, дыккагӕй фӕйнӕ ӕртӕйы. Фӕлӕ мӕнӕ ӕртыккаг гуппарӕй Сӕрмӕт размӕ рацыдис ӕмӕ дзы фондз дзырды загъта, Алисӕ та ӕртӕ. Афтӕмӕй уал хыгъд уыдзӕнис дыууӕ балы Сӕрмӕтӕн, иу Алисӕйӕн. Алисӕ куыд фӕсте аззадис иумӕйаг хыгъд. Цыппар ӕртӕ. Цыппар ӕртӕ уӕ иумӕйаг хыгъд. Сӕрмӕт ды уал фӕразӕй дӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ не ртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цы бӕрӕг и, чи уыдзӕни? Уыцы хӕслӕвӕрды уӕлахиздзау уый ӕртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ цӕмӕй нӕхи ныхӕстыл мауал дарӕм, уый тыххӕй та уын зӕгъон, цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый. Ӕртӕккӕ мах равдисдзыстӕм ӕмбисӕндты хӕйттӕ, сӕ райдиантӕ ӕмӕ сӕ сымах хъуамӕ сӕ дыккаг хай, сӕ кӕрон сын хъуамӕ зӕгъат ӕмбисондӕн. Алисӕй райдайдзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, фыццаг ӕмбисонды хай ма нын равдисут. Мӕнӕйы лӕг лауыз. Ус бӕрзӕй. А? Ус бӕрзӕй. Йӕ хъуыды ахӕм у, фӕлӕ ӕмбисонд куыд у, уый раст зӕгъын хъӕуы. Иугӕр лӕг лауыз, уӕд ын ус цы кусӕг у? Иуырдыгӕй куы афыцы, уӕд. Иуырдыгӕй куы афыцы, уӕд. Иннӕрдӕм ӕрзил. Мӕ уый цы у? Фӕлдахӕн. Фӕлдахӕг. О, лӕг, лауыз, ус фӕлдахӕг. Сӕрмӕт, дӕуӕн дӕр заммана ӕмбисонд. Мӕ хъысмӕт ӕрхӕццӕ, Равдисут мӕнӕ. Сау фыстам фырыхсадӕй. Сурс вӕййы. О, мӕнӕ. Хохӕгтӕ мӕ куы фехъусой ӕмӕ дзы куы ницы базонон, ӕвӕццӕгӕн. Ӕндӕр бӕллӕхыл ӕрцӕуы. Уыцы айнӕг къӕдзӕхӕй фӕрсты рцӕудзӕн. Ма тӕрс, афтӕ дын нӕ бакӕндзысты. Сӕрмӕт йӕ мидис у, ома дам алцӕмӕй дӕр бӕрц зонын хъӕуы. Ӕмӕ дам сау фыс. Сау фыс, дам, фырыхсадӕй. Сабыр, сабыр. Уе хсӕн балӕудзынӕн ма кӕнут. Йӕ царм. Амард. Амард. О, сау фыстӕн фырыхсадӕй амард. Алиса, де мбисонд. Куыдз дӕр ма фӕцӕуы. Наа. Наа. Куыдз дӕр ма зоны хиуӕтты. Хорз, банымайдзыстӕм ӕй. Куыдз дӕр ма хионы зоны. Хионы. Зӕгъгӕ, зӕгъы ӕмбисонд. Сӕрмӕт, зыгуымдон дӕ дуар бакӕн ӕмӕ дӕм зыгуымтӕ бакалон, загъта дымгӕ. Ӕз нӕ зонын. Ма дзы дарддӕр цы и? Дзуапп. Зыгуымдонӕн цыдӕр дзуапп радта. Зыгуымдон ын цыдӕр дзуапп радта. Дӕ цӕстытыл ауайӕд. Дӕ дуар дӕм бакӕ, дымгӕ футтытӕ нӕ кӕны? Ахъуыды кӕ хохаг. О, ахъуыды кӕ хохаг. Ӕмӕ дам дӕ дуар бакӕ ӕмӕ дӕм зыгуымтӕ бакалон. Фӕлӕ зыгуымдон йӕ дуар куы бакодтаид, Сыфтӕртӕ? уӕд ыл цы рцыдаид? Нысан кӕны, мӕнӕ искӕмӕн йе ххуыс фылдӕр зиан куы рхӕссы, ӕмӕ знаггад куы ракӕны, уӕд уыцы хъуыды дзы ис ӕмбисонды. Ома бӕсты нӕ ацӕуы, йӕ Афтӕ дӕр зӕгъӕн и, о. Йӕ фарсӕй фӕвӕййы йе ххуыс. Кӕйдӕр ӕххуыс кӕмӕндӕр. Нӕ зонын. Иу, дыууӕ. Йӕ къухтӕ ссардта. Стардтай дӕ къухтӕ, нӕ? Хорз. Афтӕ у ӕмбисонд. Зыгуымдон дӕ дуар бакӕн ӕмӕ дӕм зыгуымтӕ бакалон, загъта дымгӕ. Мӕхи зыгуымтӕ мын куы уадзис, загъта зыгуымдон. Мӕнӕ сын сон уыди. Мӕнӕ сын сон уыди. Алиса. Ага. Дӕ ӕмбисонд. Мӕнӕй. Хӕфсӕн йӕ лӕппын дӕр хӕфс у. Фӕхӕрам дӕм уыдзӕн иу цы хӕфс. Уымӕн ӕмӕ уымӕ ӕндӕр, ӕндӕр куыддӕр кӕсы. Йӕ лӕппын чи у, уый. Зоныс ӕй? Лӕппын дӕр. Хӕфсӕн йӕ лӕппын цы? Хуры фырт. Цытӕ сты уыдон? Мӕнӕ хӕфсӕн йӕ лӕппын хуры тын у ӕмбисонд. Никуы фехъуыстат? Ды та, Алиса? Фехъуыстай? Фехъуыстон ӕй, фӕлӕ. Фӕлӕ ам айрох вӕййы, нӕ? Хорз, ӕртӕккӕ мӕнӕ сӕрмӕтӕй куыннӕ айрох уыдзӕни, йе мбисонд уый дӕр фендзыстӕм. Равдисут ма нын сӕрмӕт ӕмбисонд, мӕнӕ куырис сыгъдис ӕмӕ Куырис сыгъдис. Ӕмӕ Куырис дӕ цӕстыл уайы? Фехъуыстон ӕй, фӕлӕ мӕ куыд уыди? Куырис дӕ цӕстыл уайы? Иу. Ӕз бӕргӕ лӕууын. Куырис сыгъдис, мӕ йыл цы рцыдис? Дарддӕр цы ис? Хорз фарст. Дыууӕ. Кӕрон скӕнӕм, нӕ? Ӕртӕ сӕрмӕт. Куырис сыгъдис ӕмӕ йыл бӕндӕн худтис. Йӕхӕдӕг дӕр басудздзӕн, уый дзы ферох и. Афтӕ гье, Сӕрмӕт, уӕд ууӕндӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, цӕмӕй бисонтӕ афӕлхат кӕнат, афтӕ иу чысыл, уӕлӕ махмӕ замманай чингуытӕ ис ӕмӕ сӕ райсдзыстут ӕмӕ сӕ бакӕсдзыстут. Мӕхӕдӕг уын фӕлварӕнтӕ сараздзынӕн. Фӕлӕ уал ныртӕккӕйы фӕлварӕнӕн дзуапдӕттӕг у нӕ тӕрхонгӕнӕг. Ӕмбисӕндтӕ ӕцӕгӕй дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн дӕр кӕнын, фӕсивӕды кой кӕнын. Фӕлварӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмбисонд хуымӕтӕджы хиирхӕфсӕн нӕу, рӕстӕг сафӕн нӕу, бонасадӕн кӕнӕн нӕу, фӕлӕ ӕмбисӕндтӕ сты адӕмӕн сӕ культурӕ, сӕ психологи чи ӕвдисы, ахӕм гыццыл иттӕг цыргъзонд, цыбыр хъуыдыйӕдтӕй загъд хъуыдытӕ, арф хъуыдытӕ. Уыдон ӕвдисынц адӕмӕн сӕ истори дӕр, ӕрмӕст сӕ культурӕ ӕмӕ сӕ психологи нӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ зона алы адӕймаг дӕр, иунӕг адӕймагӕн дӕр йӕ бон ӕппӕт ӕмбисӕндтӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ абон Юра размӕ кӕй рахаста, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты хӕрзхуымӕтӕг хӕрз сывӕллонӕй фыццӕгӕм къласӕй фӕстӕмӕ уемӕ ӕмдзу чи кодта, алы къласы дӕр кӕуыл ӕмбӕлдыстут, ахӕм фразеологизмтӕ. Уымӕ гӕсгӕ уын Хорз бӕрӕггӕнӕн уый уын дӕр ӕсвӕрдзынӕн. Алиса дзы кӕд дыууӕ базыдта, Сӕрмӕт та дзы ӕрмӕстдӕр иу базыдта, йе уӕддӕр афтӕмӕй сӕ хыгъд сси ӕмхуызон. Фӕйнӕ фондз, фӕйнӕ фондз баллы. Сӕрмӕт, раййӕфта дӕ Алиса, фӕлӕ дарддӕр цы уыдзӕн, уый дӕр тӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Нырма уал... Ерын та мӕ тӕрсын кӕныс? Нӕ дӕ тӕрсын кӕнын. Ӕмӕ кӕд фӕтарстӕ гыццыл, цӕмӕй дӕ тас йӕхимӕ ӕрцӕуа, уый тыххӕй уал, уый тыххӕй уал ныртӕккӕ рекламӕ расиддзыстӕм иу цалдӕр минутмӕ ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Куыд загътон, афтӕмӕй фӕстӕмӕ нӕ студимӕ ӕрбалӕууыдыстӕм ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ телехъазты кой. Алиса ӕмӕ Сӕрмӕт ам сты, тӕрхонгӕнӕг дӕр уӕдӕ йӕ гӕххӕттытӕ цух нӕ уадзы. Стут йӕ бӕрны, ма уӕ рох кӕнӕт ӕмӕ дарддӕр цӕуӕм нӕ хӕслӕвӕрдтыл. Ӕмӕ бахӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, мах уӕртӕ Куыдзойты Анжелӕимӕ уыцы хӕслӕвӕрд тынг уарзӕм. Тынг. О, ӕмӕ уыцы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъон. Равдисдзыстӕм уын нымӕцонтӕ. Сӕ хъуамӕ иронау зӕгъат. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы диссагӕй ницы ис, фӕлӕ афтӕ ӕнхъӕл чи вӕййы, диссагӕй дзы ницы ис, зӕгъгӕ, уый дӕр уый фӕстӕ цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕм раргом кӕны. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Сӕрмӕт арф хъуыды кодта. Йе рдын бар дӕттӕм. Мӕхи хъуыды Дӕуӕй уал райдайӕм уый тыххӕй. О, та кӕс-ма, та дам. О, ӕмӕ уал Сӕрмӕты фыццаг нымӕцон уӕ хорзӕхӕй равдисут мӕнӕй. Мӕнӕй. Ныр та цы дзӕбӕх у, Сӕрмӕт? Ныр та цы дзӕбӕх у. Ницы дзы и хорз. Ӕмӕ? Кӕй телефоны номер? Дӕргъӕй-дӕргъмӕ. Дӕргъӕй-дӕргъмӕ, фӕлӕ дзы ӕппындӕр зынӕй ницы ис. Зӕгъ-ма сӕ. Тынг дзӕбӕх хицӕнгонд дын сты. Иу дыууӕ мын бавдыстаиккат. Тӕккӕ дзы уыдон дӕр уыдзысты дыхст у, фӕлӕ уал ма мын ай зӕгъ. Так. Фыццаг цал къорды дзы цыппар къорды уӕд. Фыццӕгтӕ сты мин, дыккаг, милуан, миллиард, нӕ? Фараст мили... А, на, хатыр. Фарассӕдӕ, фараст миллиарды науӕдз. О, мӕнӕ куыд цӕ фӕмхӕццӕтӕ кодта. Ӕмӕ дарддӕр? На, на, науӕдз миллиард, миллионы. Науӕдз фараст мины. Мины? Ӕмӕ фараст сӕдӕ науӕдз. Уыдон цы сты? Сомтӕ. Иууылдӕр та иууылдӕр сӕ сомтӕй нымайынц. Хорз. Доллартӕ. Фӕндиттӕ. Алисӕйы нымӕц. 110 миллиарды. Иу милуан. 110 мины. Ӕмӕ дӕ сом. Сом дӕн. Хорз. Хорз. Сӕрмӕт. Мӕнӕн цыдӕр зын. Кӕс-ма мӕнӕ, цы дӕм ӕрхауд иумӕ. Мӕнӕ Ох. Мӕ нымайын куы нӕ зонын. Ну, ӕртӕккӕ сахуыр уыдзынӕ. Кӕс-ма иу. Нол ӕнӕхъӕн фондз дӕсӕм. О. Хайы. Хайы. Ну, иронау дӕр ма дзы вӕййы. Хайы. Цы сын бакӕнын хъӕуы? Ахат кӕнын. Цасыл? Нол ӕнӕхъӕны къӕдзыг. Къӕдзыг дзы нӕ хъӕуы. Нӕхъӕнӕй йӕ загътай. Нол нӕхъӕны? Дыууын, дыууын фӕндзӕм. Дыууын. Дыууын фондз. Кӕсы. Сотых. Кӕсы. Сӕдӕ. Сӕдӕйӕм. Хайыл. Хайыл. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн? Нол ӕнӕхъӕны. 125. Кӕсы. Мин. Нӕм. Минӕм. Хайы. Минӕм хай. О. О, мӕнӕ тыххӕй. Та, да, та. Атӕрут ма мӕ рӕвдз. Фӕлӕуу-ма гыццыл, Алиса. Мӕнӕйы. Фӕндзай. Цытӕ? Фӕндзай, фӕндзай хай, ӕнӕхъӕн хай, ӕхсӕз. Фӕлӕуу, фӕндзай ӕнӕхъӕны ӕм Ӕнӕхъӕны дарддӕр? Ӕхсӕз. Цы ӕхсӕз? Хай. Кӕцы? Дӕсӕм. Дӕсӕм? О. Хайы. Ӕрдих кӕнӕм фондз ӕмӕ наа, фондз. Ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондз хайыл. Кӕцы? Дӕсӕм хайыл. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн? Рауайдзӕн ис фараст ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууӕ хай. Кӕцы? Дӕсӕм хай. О, хайтӕ сты, уый мах дӕр зонӕм, фӕлӕ кӕцытӕ сты? Сӕрмӕт? Мӕнӕ уӕртӕ кӕс, хӕрзхуымӕтӕг нымӕцтӕ, уӕртӕ ма кӕс. Адон бынтон диссӕгтӕ. Ӕмӕ ӕмӕ Сбӕрӕг кодтам математикӕ куыд ахуыр кодтай, уый. Ӕмӕ банымайын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ банымайын. Нымайын сӕрӕндӕн. Ӕртӕккӕйы фендзыстӕм. Нымайын сӕ хъӕуы фисӕ дзурын хъӕуы. Дзурын, дзурын. Ӕхсӕз хъӕу ахатын. Ахат кӕнын. Ахат кӕнын. Фӕлӕ мӕм гӕсгӕ уырдыгӕй нӕ райдыдтай. Раст куыд у, афтӕ йӕ зӕгъ. Уыды. Цыппар дыууӕмӕ бафтауын хъӕуы фыццаджыдӕр. О. Уымӕн. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ йӕ Цытӕ? Къӕдз. Куыд Цы хуыйнынц? Цыдӕр. Къӕлӕтты, къӕлӕтты, къӕлӕтты сты. Ӕмӕ? Уымӕ гӕсгӕ цыппар дыууӕмӕ куы бафтауай, уӕд уыдзӕн ӕхсӕз. Ӕмӕ? Ӕмӕ ныр та дыккаг хай у ӕхсӕз, хъуамӕ ахатӕм. Ахат кӕнӕм? Ахат кӕнӕм ӕхсӕзыл. Мӕ дзы цас рауайдзӕн? 36. 36, кӕс-ма, уымӕ фӕсӕрӕндӕр и. Сомты дӕм дзы разынд сӕрмӕт. Алисӕйы нымӕц. Та. Мӕнӕ О. Ӕмӕ? Ам учебникимӕ. Ӕртын фӕндзай. Цы? Ӕртӕсӕдӕ фӕндзай. Ага. Аппарӕм дзы 240. Мӕ дзы рауайдзӕнис иу 110. 110. 110. Мӕ уыдон хъуамӕ ӕрдих кӕнӕм иуӕндӕсыл. Ага. Мӕ дзы рауайдзӕн? Иу. Дӕс. Дӕс? О. Ныр та мӕнӕ ӕрдӕбон нымӕцонтӕ уыдысты сӕ нымӕцтӕ уыдысты ӕмхуызӕттӕм хӕстӕг, ныр та алыхуызӕттӕ. Равдисут ма нын Сӕрмӕты нымӕцон. Мӕнӕй. Ау, мӕнӕ. Адонӕн та, адон дӕр зӕгъын хъӕуы. Уӕдӕ дын сӕ дӕумӕ гӕсгӕ нӕ уый равдыстам. Фараст сӕдӕ. Фараст? 500. Ой, о, мӕнӕ. Кӕдӕм ахӕцыдтӕн? 500 науӕдз. Ӕртӕ. 93 милуаны. 730 мины. 285. Ага, кӕс-ма. Алиса? Уӕлдӕр сӕ хъӕуы кӕнын сабыр. Мӕнӕйы? Эфир фӕстӕ ныфтаудзысты. Уӕццӕгӕн сӕ рацыд. 682. Цытӕ сты? Милуаны. 857 Сомы дам. Мины. Ӕмӕ 967 авд просто. Бауром, бауром. Мӕхӕдӕг ма уын иу нымӕцон искӕцы зӕгъон? Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ нӕ хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕргӕ гӕххӕттытыл фыст уыдаиккой. Уӕд ӕнцондӕр кӕсын вӕййынц. Фӕлӕ уайтагъд акастаиккам. Уайтагъд куыд акастыстут, уый тӕккӕ уӕддӕр нӕ тӕрхонгӕнӕг зӕгъдзӕни, ӕмӕ табуафси Куыдзойты Анжела хъусӕм дӕм ацы хӕслӕвӕрдӕн цы хатдзӕгтӕ скӕнис? Ацы хӕслӕвӕрдӕн ахӕм хатдзӕг ӕмӕ нымӕцонтӕ се ппӕт дӕр сты хынцинӕгтӕ дӕр се гас дӕр раст сӕххӕст кодтой, раст сӕххӕст кодтой, фӕлӕ ам быдыр хохӕй фӕраздӕр ис, уымӕн ӕмӕ Алиса цы иу сӕ тагъддӕр загъта. Ӕнӕкъуылымпыйӕ дзырдта Алиса ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дын чи уыдис фӕндзайӕм скъолайы. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Афтӕмӕй Сӕрмӕт дӕр ӕмӕ Алиса дӕр фӕйнӕ цыппар хынцинаджы сӕххӕст кодтой ӕмӕ нымӕцоны загътой ӕмӕ цыппар дӕр раст уыдысты. Ӕмӕ сын фӕйнӕ дыууӕ баллы афтӕмӕй, ӕмӕ уал нырма сӕ иумӕйаг хыгъд уыдзӕнис авд ӕмӕ авд. Нырма уал ӕмхуызон. Иухуызон цӕут. Ӕмӕ мӕнӕ ныр бахӕццӕ стӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ ды ацыдтӕ ӕвзаджы хъуыддӕгтыл. Алисӕ дӕуӕн дӕ ахуырад бынтон ӕндӕр уыди. Фӕлӕ ды дӕр Сӕрмӕт ӕмӕ Алисӕ ды дӕр загътат, уӕ зӕрдӕ аивадмӕ кӕй хсайдта, уый. Театралон аивадмӕ дӕр, цавӕрдӕр актеры дӕсныйадмӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мах уый раиртасдзыстӕм. Ма тӕрсут, кафынмӕ зарын нӕ кӕнӕм, фӕлӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъон. Ӕртӕккӕ уын ӕз радыгай уӕ цуры ӕвӕрдзынӕн фӕйнӕ иугай дзырды. Гӕххӕттыл фыстӕй. Мӕнӕ сӕ барӕмбӕхсын, уымӕн ын хорз зынынц. Мо цы бакӕнын хъӕуы? Кӕй цуры рывӕрон уыцы дзырд, уый хъуамӕ йӕ ныхмӕлӕууӕгӕн равдиса уыцы дзырды мидис ӕмӕ нысан, фӕлӕ йын дзурӕн нӕй. Кафӕнтӕ. Уӕнгты змӕлдӕй, цӕсгомы вӕрдӕй, куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ. Дзурӕн ын нӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Къухтамындӕй. Къухтамындӕй, хо. Ацы хатт ӕвӕццӕгӕн мӕ бар Алисӕйӕн радтон. Фӕстагмӕ. Афтӕ дӕ фӕнды? Фӕлӕууыд Алисӕйы дзырд равзарон. Ага, барӕй. Ага, мӕнӕ ссардтон. Ма кӕс, Алиса, федтай дзырд? Ӕрфӕлдӕхтам ӕй. Ӕмӕ йӕм ӕвналгӕ дӕр нал кӕныс, дзургӕ дӕр нал кӕныс, хъуамӕ ӕртӕккӕ равдисай афтӕ, цӕмӕй йӕ сӕрмӕт бамбара. Къус. Дзырдбаст ис? Ну, иу дзырд у. Ну, дыууӕ бындуры ис, фӕлӕ о. Чи? Дзурӕн нӕй. Къус. О. Мыдыкъус. Мыдыкъус базыдта, йӕ кӕс-ма. Дарддӕр Сӕрмӕт федтай ацы дзырд ӕрвӕрӕй. Дзырд нӕу, фӕлӕ дзырд баст у. Электрошок. Дзурӕн нӕй. Арф. Дӕ зӕрдӕ. Фӕцӕй йӕ дзырдтай. Фыццаг хатт. О. Мӕ бацамон. Дзурӕн нӕй. Аллах. Ой. Электро. Столб. Электрон тобто О, фӕлӕ цы? Така. Свет. Электрический разряд. Равдыста. Равдыста дын ӕй. Цы у уый? Дыууӕ дзырдӕй конд у. Фыццаг загътай, фыццаг Фыццаг загътай. Дыккаг дын ӕвдисынц. Цы уый Мӕнӕ о, Богал. Богал цӕмӕй богал у? Богал цӕмӕй богал у, Алиса? Тыхджын вӕййы. Тыхджын у. Электрон. Фӕрӕзты тыхты. Тых, электрон тых. Дарддӕр. Цыма кодтай. Дарддӕр цӕуӕм, Алиса. Нӕ бацамыдтай. Хъӕрӕй ма дзур. Дзурӕн нӕй ӕппындӕр. Мӕ куыд равдисон? Нӕ йӕ зонын, уый та дӕ бар. Нӕ йе вдисӕн. Рохтӕ фӕци цы уый? Нӕ мӕ ферох, фӕлӕ куыд равдисон, уый нӕ зонын. Иумӕ исты тых. Нал и дзурӕн. О. Мӕнӕн дӕр дӕр. Дӕуӕн и. Цӕуы. Чи дӕ? Дӕхицӕй дӕр ӕй равдисӕн и. Бӕх. Гал. Зӕххыл. Цӕмӕй? Цӕфхӕдтӕ. О, цӕфхад. Уӕд ӕмӕ нӕ бавдисдзынӕн. Зынтӕй. Мӕнӕ ацы дзырд цамон уый зоныс? Хъӕрӕй йӕ ма дзур. Зоныс ӕй цы у уый? Фӕццӕгӕн у. Ӕмӕ уӕдӕ бакӕсӕм дӕм, куыд ӕй вдисдзынӕ уый. Фӕлӕ тынг зын у. Казах. Флажок. Казах. Кӕс-ма, дзурӕн нӕй, зӕгъгӕ, ме фыссын райдыдта уӕлдӕфы. Казахыл фыст. Ды фыссыс. Уый та циу? Дамгъӕ йын амоны. Р. Подожди. Кӕс-ма йӕм. Ры. Ӕмӕ ӕмӕ йын мӕ бон зӕгъын дӕр ницы, уымӕн мӕ дзурӕн нӕй, фӕлӕ йӕ фыссы. Сабыргай. Ры. Фӕлтау нӕ ӕмдзӕвгӕйы бамбарын кодтаис. Дарддӕр. О, тише. Р. Дудайты Венерӕмӕ Даураты Эдуардмӕ хъуыды кӕныс? Ринг. Цӕхӕраджынтӕ уыдысты. Нӕ дӕ мбарын. Ӕвдисгӕ ракӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ кӕй равдыстай къӕдзӕх. О, ӕмӕ дзы мӕнӕ афтӕ иу ран. Овраг. Овраг уый ӕмраст зӕххыл бынмӕ къахт, уый та къӕдзӕхы. Къӕдзӕхы. Мӕнӕ хай къӕдзӕх фӕуӕд. О. Завтра ракӕсӕн Был. Йӕ нысан уый у, фӕлӕ цы хуыйны? Хохаг ӕвзагыл. Иу. Дыууӕ. Мӕхӕдӕг ӕй банымадтон. Дыууӕ. Ӕртӕ. Баурӕдтам. Цы уыдис? Мӕнӕ. Цы нӕ хуызтӕй йӕ амыдта. Халон цӕуыннӕ уӕртӕ дын тӕрхонгӕнӕг дӕр афтӕ куы загъта, ӕмдзӕвгӕйы дам ӕй равдис, зӕгъгӕ, халон баргъӕфст чындз, ӕмӕ йын уайтагъд базыдтаид. Дарддӕр Эх. Тӕрсынмӕ. Ӕз ӕй къӕхтӕй равдыстаин. Иу хатт ма. Йе ннӕ ном цы у? Кафка? Расыг? Мӕ дын мӕ уыныс дӕ къабайӕ нӕ зынынц равдисинаг дӕ. фӕрсдзынӕн. Адӕймаг у? Адӕймагмӕ хауы? Нӕ хауы. Нӕ хауы. Адӕймаг иуӕй хатт вӕййы. Сырдтӕм хауы? Сырд у? Сырд дӕр нӕу? Нӕу, нӕу. Нӕу. Не до сырд. Да. Къӕхтӕм кӕс. Зылын. Йӕ йӕ къӕхтӕ Хӕлиувад. Йӕ къӕхтӕ фӕстӕмӕ кӕмӕн вӕййынц? Къӕхтӕ нӕ вӕййынц, зӕвӕттӕ вӕййынц. Зӕвӕттӕ, о. Фӕстӕмӕ йын О, йӕ ном дӕр ма афтӕ. Фӕстӕмӕ зӕвӕтджын чи у? Макӕ. Фӕстӕмӕ нӕу, фӕлӕ фӕстӕмӕ кӕмӕн у? Равдыстад не рдӕбон. Гыццыл сыкъатӕ дӕр ма йын вӕййы. Къӕдзил дӕр ма йын вӕййы. Къӕдзил дӕр ма йын Уый хӕйрӕг куы у. Хӕйрӕг, о, хӕйрӕг, о, хӕйрӕг дам куы у. Мӕнӕ нӕхи хӕйрӕг, нӕ? Ӕмӕ нӕ кӕронбӕттӕны дзырд. Ӕрвӕрӕй мын Ӕрвӕронӕй. Мауал ӕм ӕвнал, ма йӕм ӕвнал. О. Фӕтӕхы. Уӕлейы. Ворот. Халон. Раст ын ӕвдисы уӕлейы. Уӕлейы. Иуӕй хатт йӕхи бынмӕ дӕр ӕруадзы. Къӕвда? Къӕвдайы ныййарӕг. Уӕлейы. Къӕвдайы ратӕдзӕн. Къӕвда тӕдзы. Ма дзур. Уӕлейы. Ӕртӕдзы. Угу. Уырдыгӕй ӕртӕдзы. Уӕлейы цы уӕлейы? Стъалытӕ. Къӕвдайы ныййарӕг чи у? Тучка. Уырыссагау. Иронау цы хуыйны? Такая. Кӕй загътай, уый? Такая. Ӕнгом йӕ бынмӕ бадтис урсцагъд къуымбил. Къуымбил, так. Мих ӕнгом йӕ быны бадти урсцагъд къуымбил. Мӕнӕ йӕ ӕрцахста йӕ. Замманай. Сулӕфыд. Мӕхӕдӕг дӕр иу нал ӕмбӕрстон, цы дис уый, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ фӕуӕд. Сӕрмӕт мӕнмӕ гӕсгӕ актермӕ дӕр куы бацыдаис, афтӕ нӕ бахъыгдардтаид. Уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт нӕм уыдис ахӕм ахӕм дзуапп. Ӕмӕ дамгъӕтӕ уӕлдӕфы фыссын райдай. Ома, дам, дзурӕн нӕй, зӕгъгӕ, мӕ цы рхъуыды кодта, фыссын цы райдыдта ӕнгуылдзтӕй. Заргӕ кодтой, вдисгӕ кодтой, черчестӕ нӕ хъуыды кӕн, цӕхӕраджын куы О, цӕхӕраджын куы ркарста, уӕд. О, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр райдиан кӕмӕн вӕййы, уымӕн кӕрон дӕр цӕуы. Абон нӕ программӕ уал кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мӕнӕ сымах уӕ дӕсныдзинад кӕм ӕвдыстат, уӕ зонддзинӕдтӕ кӕм равдыстат, уыцы программӕ. Фӕлӕ уал мӕ фӕнды фӕндзӕм хӕслӕвӕрдӕн нӕ тӕрхонгӕнӕг аргъ куы скӕнид, уый. Стыр бузныг уын, Сӕрмӕт Алиса, хорз нӕ бахъӕлдзӕг кодтат, тынг дзӕбӕх равдыстат уӕ дзырдтӕ. Фӕлӕ мын хъыггомау у, Алиса дзы иунӕг базыдта, мӕ уый тыххӕй иу бал фӕсте аззади. Ӕмӕ афтӕмӕй абон уӕлахиздзау у Сӕрмӕт, аст баллы. Нӕ иумӕйаг хыгъд? Иумӕйаг хыгъд 8-7. 8-7. Сӕрмӕт уый цы амоны, уый зоныс? Иугӕр фӕуӕлахиз дӕ уӕд. Мӕнӕ ма ацы хъазты чи фӕуӕлахиз, уыдонӕй кӕимӕ дӕр сӕмбӕлдзынӕ, фӕлӕ кӕд уыдзӕн, уый дын мӕ бон зӕгъын нӕма у. Ацы хатт Алисӕйы бынаты уыдзӕнис ӕндӕр чидӕр. Ӕмӕ уӕд та тох кӕндзынӕ уыимӕ. Бузныг уын, абон ацы рӕстӕг махӕн кӕй рауӕлдай кодтат нӕ тӕрхонгӕнӕгӕн дӕр бузныг. Уыцы хӕстӕ раздӕрау ӕххӕст кӕны Куыдзойты Анжела, ирон ӕвзаджы дӕсны, доцент, филологон наукӕты кандидат. Уртаты Сӕрмӕт, Ӕлборты Алиса абон нӕ уазджытӕ. Ӕртӕккӕ нӕ программӕ куы фӕуа, уӕд сымах хъӕуы кусын. Ӕмӕ уын фӕндараст зӕгъӕм уӕ куысты бынӕттӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй уал кӕрон кӕнӕм нӕ абоны равдыстӕн. Нӕ уазджытӕ сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой, мах дӕр уӕдӕ фӕстейы нӕ баззадыстӕм. Ӕхсызгон нын у, мадӕлон ӕвзагыл афтӕ нувыд кӕй сты не мкусджытӕ, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ ерысгӕнджыты иннӕ къаймӕ. Чи уыдзысты, уый дӕр базондзыстут ӕмӕ кӕддӕриддӕр хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы ма кӕнут. Фембӕлдзыстӕм та.